بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده، نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга, юха шуьга весет до ас АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан субхьанаху ва таӀала муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ Дела Шех кхерачаьрца, Шена муьтӀахь болчаьрца ву, АллахӀ Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолинарг вайна ма-хаъара Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе массаьрга кхайкхам беш АллахӀ Дала боху: اتقوا الله, Делах кхоьруш хила лушне, وقولوا قولا سديدا, хаза дош, бакъ дош, нийса дош, дика дош олуш хила лушне. АллахӀ Дала шу иштта хилахь, Ӏамалш тойийр ю шу, дика Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, АллахӀ Дала къиношна гечдийр ду шуна. ومن يطع الله ورسوله, Далла, субхьанаху ва таӀала, Делан Элчана муьтӀахь хилларг, فقد فاز فوزا عظيما, цо кхана шена боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала кханалечу къематдийнахь и толам баьккхинчарах, и толам баккха гӀертачарах дойла вай. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а веана цхьамма хаьттина: متى الساعة؟ Маца ду къематде аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавирзина цунах, цкъа а вирзина, шозза а вирзина. Юха аьлла-кх цо, мила вара шега и хоьттуш аьлла. Ша вара хьуна аьлча: إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. Нагахь санна юкъахь долуш долу аманат, тешам юкъара дӀабалахь, къематдене хьежалахь аьлла цо. وما إضاعتها, и тешам дӀабалар, аманат юкъара дӀадалар хӀун ду аьлча: إذا وسد الأمر أو أسند الأمر أو توسد الأمر إلى غير أهله, шен хьакъ доцче, и кхочуш долуш, и кхочуш доцче, и дала йиш йоцче цхьа болх тӀебиллар. Шен хьакъ доцчуьнга и болх балар, иза аманат дӀадалар ду хьуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. إذا ضيعت الأمانة, и аманат юкъара дӀадалахь, и тешам юкъара дӀабалахь. Нагахь санна вай йохк-эцарехь болуш болу тешам, вай вовше болуш болу тешам, АллахӀ Делан хьокъехь болуш болу вай тешам, вайна адамийн хьакъехь болуш болу вай тешам, вай балхахь, лоьра хуьлийла иза, кхин болх хуьлийла иза, муьлхха болх баш хуьлу яц, и тешам дӀабалахь, тӀаккха къематдене хьежалахь боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхечу аятехь: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها боху. АллахӀ Дала амар до шуьга боху, и аманат дала дезаче далар. إلى أهلها аьлча, хьакъ долчуьнга. Юха цу кхузахь долуш долу маьӀна хӀун ду? И аманат, массо а аманат лардала дезаш хиларли. Массо а аманат бохург хӀун ду? АллахӀ Делан хьокъехь долуш долу вай аманатти, адамийн хьокъехь долуш долу вай аманатти, вай вовше долуш долу аманатти, иза лардара АллахӀ Дала амар до шуьга. И кхочушдар АллахӀ Дала амар до шуьга. АллахӀ Дала декхар дина, фард дина тӀедиллина шуна, и аманат ларде аьлла. ХӀинца аманат бохург хӀун ду те? Цуьнан Ӏарби маттахь маьӀна ду, цуьнан шарӀахь маьӀна ду. Аманатти, ийманни, амн бохуш долу дешнаш цхьана бухера хьадевлла ду уьш. Алиф, мим, нун бохуш долу кхо элп ду иза деши бух, иза деши орам. Иза орама тӀера хьадевлла дешнаш ду уьш. Иза кхаа элпо вай хьанна тӀе нисдо хьуна аьлча, вай дагана синтем беш долу хӀума ду-кх иза. Вай дог мелла паргӀат ца кхоьруш, вай дог мелла синтем беш долу хӀума ду иза. Нагахь санна стаг тешаме валахь, амин ву иза олу вай цунах. Цуьнгара вайна ямарт хир яц-кх аьлла, цуьнгара гӀо болх вайна хир бац-кх аьлла, вай и стагах тешаш ду-кх, и стаг амин ву. Иза аманат бохуш долу дашана дуьхьал догӀуш долу дош хиянат ду. Аманат тешаме хилар ду, хиянат ямартло, ямарт хилар ду. ШарӀахь аманат бохучун маьӀна хӀун ду те аьлча, АллахӀ Дала вайна фард дилла тӀедиллина долу хӀума ша дерриге аманат ду-кх. Ламаз хуьлийла иза, закат хуьлийла иза, марха хуьлийла иза. Вай чохь дика хила дезаш хуьлийла иза, я вай лулахошца дика хила дезаш хуьлийла, вай вежаршца дика хила. Башхо яц, массо а АллахӀ Дала вайга де аьлла долу хӀума, и ша дерриге аманат ду, хӀара дин аманат ду. Иза аманат юкъа хӀун догӀу хьуна аьлча, вай вовше олуш долу хӀума, цхьаьнга ма алалахьане аьлла, вай нагахь санна ала йиш йоцуш долу хӀума, хӀара аманат дин ду хьуна, хӀара аманат ду хьуна, хӀара ма алалахь аьлча, ахь и хӀума ала ца олуш лардан дезаш ду иза. И къайле ю иза, ахьа цхьаьнгге ала бакъо йолуш вац хьо иза, АллахӀ Далла гергахь а, я нахана гергахь а. Вайга нагахь санна цхьа ларъе аьлла йолу хӀума, хӀара ларъелахьане аьлла, и цо вайга хьа ма-яллара дӀакхачо еза вайна, и ларъе езаш ю вай иза, вай ницкъ кхочу барамехь. Цунах а аманат олу. Аманат вайгахь долуш долу, бусалба стегегахь, массаьргахь а хила дезаш долу хаза гӀиллакх ду иза. И аманат вайна юкъахь мел ду, вай ирсе дехар долуш. И аманат вайна юкъара дӀадалахь, иза вайна юкъара хаза хӀума дӀа а дер долуш. Аманат ду хьуна хӀара Делан шарӀ ахь дӀахӀоттар, уггар хьалха хьайн дегӀа тӀехь, тӀаккха хьайн чохь, тӀаккха иза шарӀаца цхьаьна, АллахӀ Дала хьайга ма-бохху хьо ваха гӀертар, аманат ду хьуна иза боху. Хьоьгахь долуш долу Ӏилма, хьоьгахь болуш, хьоьгахь йолуш йолу говзалла, ша дерриге аманат ду хьуна иза, кхачо езачу кепара дӀакхачор, хьайн ницкъ кхочу барамехь. Нехан хьакъ лардар, нехан хьашт кхочушдар, и ша дерриге аманат ду хьуна, и аманат вай кхочушдахь, вай ирсе дахар хир долуш. Амма нагахь санна и аманат вай лар ца дахь, вай и аманат АллахӀ Дала вайга ларде бохуш долу аманатан вай ямарт хилахь, тӀаккха вай дахар жиммала бодане хуьлу. Вай элира-кх, ийманний, амний, аманатий цхьана меттера хьадаьлла ду иза, цхьа бух бу цуьнан аьлла. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا إيمان لمن لا أمانة له». Ийман дац хьуна боху шегахь аманат доцучуьнгахь. «ولا دين فيمن لا عهد له». Шен дош кхочуш ца дечуьнгахь дин дац хьуна аьлла ду. ХӀара аманат коьрта хӀума хилар хьан тӀе нисдо вай? ХӀара деза хӀума ду хӀара. Уггар хьалха массо а пайхамаршийн гӀиллакх ду хӀара. И массо а пайхамаршийн гӀиллакх долу дела деза хӀума, коьрта хӀума ду хӀара. АллахӀ Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: «إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال», бах. «عرضنا» аьлла АллахӀ Дала, «فرضنا» ца аьлла, я «أمرنا» ца аьлла. Оха аманат дӀакховдийра, церан харжам болуш дӀакховдийра бохург ду иза. Цаьрга и хьалаца, и тӀелаца аьлла, амар дина кховдийра бохург дац иза. АллахӀ Дала амар динехьара, цхьаллигора цхьамма хӀан-хӀа эр дацара. АллахӀ Дала дӀакховдина долу хӀума шо кхахь дуьйцуш долу. Амма «عرضنا الأمانة» аьлча, иза церан харжам хилар гойту кхо. «إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال», бах. Самават адамица дуьстича, онда хӀума ду иза. ХӀара ворхӀ стигала адаме шен хьекъал чу лацалур доцуша инзаре хӀумаш ду ворхӀ стигалахь. АллахӀ Дала уггар коьрта хӀума, уггар йоккха хӀума, уггар онда хӀума хьахийна уггар хьалха. «والأرض», тӀаккха латта, дерриге вай тӀехь Ӏаш долу латта адамица дуьстича, адам кӀезиг хӀума ду хӀокху латтана хьалха. «والجبال», иштта лаьмнаш. Доккха-доккханиг хьалха хьахош АллахӀа хьахийна, «فأبين أن يحملنها», боху. Цара тӀе ца лецара-кх и боху. «وأشفقن منها», хӀунда аьлча и тӀелаьцна дӀакхахьа, АллахӀ Далла хьалха долуш долу жоьпалла онда долу дера, доккха долу дера, дукха долу дера. وحملها الإنسان, делахь адамо тӀелаьцна-кх иза. إنه كان ظلوما جهولا, адамо и тӀелаьцна. ХӀоккхахь дууш долу аманат хӀун ду? التكاليف الشرعية аьлла дуккха а болчу Ӏеламнаха. ХӀо шарӀо вайга де аьлла долу, вайна тӀедехкина долу ша дерриге хӀумаш аманат ду-кх иза. Вай хӀинццехь ма-аллара, вай дан дезаш долу ламаз, вай кхаба дезаш долу марха, вай дӀадала дезаш долу закат, сагӀанаш, декхар, юхалург далар, ша дерриге аманат ду иза. Вай вовше дика хилар, вай лулахошца дика хилар, вай чохь дика хилар, ша дерриге АллахӀ Дала вайга де аьлла долу хӀума, АллахӀ Дала вайна хьарам дина долу, дихкина долу хӀума и ца да, кхо аманат хила дезаш ду вай. АллахӀ Дала бусулба нах гӀиллакхаш дуьйцучу хенахь, и дика нах буьйцучу хенахь, церан сифаташ дуьйцу Суратул Муъминун чохь а, Сурат МаӀаридж чохь а хьахийна: «والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون». Уьш бу уьш, боху и бусулба нах, муьлш бу уьш? Шайн аманаташ, шайн делла долу дешнаш кхочушдеш болу нах бу уьш, бусулба нах. Амма и аманат и кхочушдеш вацахь, ийман кхочуш дац цуьнан. И шен дош кхочушдеш вацахь, тӀаккха дин кхочуш дац цуьнан. Эшам болуш ду цуьнан и бохург ду иза. Бусулба нехан гӀиллакх хилла ца Ӏаш, уггар хьалха пайхамаршийн гӀиллакх ду элира вай хӀара. Юсуф-пайхамар вуьйцуш АллахӀ Дала боху: «إنك اليوم لدينا مكين أمين». Тахана хьо тхуна гергахь макин, АллахӀ Дала хьайн хӀокху латтехь аьтто а бина, амин, тешаме а волуш ма ву хьо, боху. Муса-пайхамар вуьйцучу хенахь: «قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين», боху. Иза ШуӀайб-пайхамаре ши йоӀ я еана, царах цхьамма шен дега аьлла-кх: «И Муса-пайхамар хьайна йолан балха лацахь иза, ахь и нагахь санна йолан и балха лацахь, и онда ма ву хьуна, тешаме ма ву хьуна», аьлла, и цуьнан тешам хилар гучудаьккхина цо. Вай Мухьаммад-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ас-Садикъул Амин аьлла вуьйш хилла, ша пайхамар хилале, бакъ луьйш волуш тешаме ву-кх аьлла. Ша хӀижрат дечу хенахь, мухӀажир ваьлла, иза Мадинате воьдучу хенахь, турпал Ӏела витина цо шен меттехь. ХӀунда витина? Ша вен гӀерташ болу, шен шахьарера ша араваьккхина болу мушрик наха, цара хӀара тешаме ву-кх аьлла, хӀокхунга лар е аьлла лелайолу хӀумаш, юхане цаьрга и дӀаялийтархьама витина-кх. Ша тешаме хилар царна гергахь, кхидӀа а и тешаме хила везаш волу дела. АллахӀ Дала аманат ларде аьлла вайга. Дуккха а аяташкахь амар дина вайна. «فإن أمن بعضكم بعضا», боху, «فليؤد الذي اؤتمن أمانته». Аша вовше цхьамма аманат деллехь, аьлла долу хӀума хуьлийла иза, елла йолу хӀума хуьлийла иза, муьлхха хӀума башхалла яц вай, вовше цхьамма аманат дина, хӀара тешаме хӀума, тешаман ду хьуна, хӀара аманат ду хьуна, хӀара лардан дезаш ду хьуна аьлла долу хӀума, АллахӀ Дала амар до вайга и аманат ларде аьлла, и кхочушде аьлла. «إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها», аьлла аят дийшира вай. «أد الأمانة», боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайга делла долу аманат кхочушделахь, «إلى من ائتمنك», хьо аманат хьоьга делла волчун, «ولا تخن من خانك». Делахь хьайца ямарт хиллачунца ямарт ма хилалахьне боху. ХӀан, хӀара соьца ямарт хила лаьара аьлла, со хир ву кхунца ямарт аьлла, хьоьга ма хила боху. Бусулба стеган гӀиллакх тешаме хилар ду, ямарт хилар дац. Иза ямарт хила лаьара аьлла, хьо ямарт хила гӀерташ валахь, тӀаккха хьуна цунна юкъахь башхалла яц. ТӀаккха цхьатера хуьлуш ду вай. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мунафикъ нехан сифаташ дуьйцуш боху: «آية المنافق ثلاث». Мунафикъ стеган билгало кхоъ ю хьуна аьлла. Цхьана риваятехь йиъ ю аьлла ду. «إذا حدث كذب». Нагахь санна олуш долу хӀуманна тӀехь и харц луьйш валахь, и пуьчаш буттуш валахь. Иза мунафикъ стеган сифатах цхьа сифат ду хьуна, и билгалонах цхьа билгало ю хьуна. «وإذا وعد أخلف». Цо цхьа чӀагӀо йинехь, хӀара хӀума дийр ма ду-кх ша аьлла, юха и хьуна ямарт хиллехь, хьуна цо и чӀагӀо кхочуш ца йинехь, тӀаккха иза мунафикъ стеган сифатех сифат ду хьуна, иза билгалонех билгало ю хьуна. «وإذا اؤتمن خان», хьо цхьа тешаме а вина, тӀаккха хьуна и ямарт хиллехь, иза мунафикъ стеган билгалонех цхьа билгало ю хьуна боху. И стаг мунафикъ ву, иза яла жоьжахати тӀе вахана дӀавер ву бохург дац иза. Нифакъ Ӏамали олу хӀокхунах, нифакъ иӀтикъади яц хӀара. Хьан дага тешамца йолуш йолу нифакъ яц хӀара, лицемерие. Амма хьан белхашкахь, хьан гӀиллакхашкахь йолуш йолу нифакъ ю иза. АллахӀ Дала тоба дан дезаш хьал ду цуьнгахь дерг. И дика хӀума ду бохург дац иза. АллахӀ Деле тоба дан деза, гӀаза гӀиллакхаш дац уьш. Бусалба стегегахь догӀуш хӀумаш дац уьш. И аманат бохуш долу хӀума вай доцца аьлча, АллахӀ Дала вайна декхар дина, фард дина тӀедиллина хӀума ду иза. Вайна АллахӀ Делан хьокъехь долуш долу аманат лардан деза вай. АллахӀ Делан хьокъехь долуш дерг АллахӀ Дала вайга де аьлларг ду, ма де аьлларг ду. И ша дерриге кхочушдан дезаш ду вай. Нагахь санна вай бусалба далахь. Вай адамашна хьокъехь долуш долу аманат лардан деза вай. Вай йохк-эцар хуьлийла иза, вай лор дешар, лор болх хуьлийла иза, я дешар хуьлийла иза, я Ӏилма Ӏамош хуьлийла иза, я имам хуьлийла иза, я паччахь хуьлийла иза, я кхиниг хуьлийла иза, башхалла яц. ХӀоранна тӀехь ду декхар. «كلكم راع», аьлла элчано, шу массо а Ӏу ву хьуна аьлла. «وكلكم مسؤول عن رعيته». ХӀора де жоьпаллехь ву шуна шу боху, шайн тӀехь долуш долу хӀуманна, шайн тӀедиллина долу декхарна жоьпаллехь ду шуна шу ша дерриге а боху. ХӀораммо шен-шен аманат, хӀораммо шен-шен декхар вай кхочушдеш хилча, тӀаккха вай муджтамаӀ, вай общество, вай нах ирсе муха бехар бац. И ирсе бахар дӀа а даьлла, ирс дӀа а даьлла, вай юкъахь бода, зулам, гӀо, фасад ша ерриге маца ерзаш ю? И хӀораммо шен тӀедиллина долу аманат вай кхочушдеш ца хилча. ХӀораммо шен тӀе декхар вай кхочушдеш ца хилча бен хуьлуш яц иза. Цундела АллахӀ Дала: «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم», боху. АллахӀ Дела цхьана къоман тӀера хьал хуьйцуш вац хьуна, иза къомо ша-шен хьал хийццалц. ХӀинццалц дика бу уьш. АллахӀ Дала даг чу диллина ду цунна и аманат бохуш долу и гӀиллакх. Делахь цо хийцина-кх иза. И аманат дицделла-кх цуьнан, тӀаккха цуьнан хьал хийцаделла. Юхане хийцавала веза иза, юхане дикачу агӀо хийцавала веза иза, тӀаккха цуьнан хьал дикачу агӀо хийцалур ду. АллахӀ Дала и аманат кхочушдечарах, АллахӀ Дала Ша реза ван гӀертачарах дойла вай. АллахӀ Дала тешаме дойла вай массо а. والحمد لله رب العالمين.